Okoruta Nki arenge? chinche na okoboria eng'ana gete, koboria baria baakire amaguta baria ba baria bare ase ororeria rwa obomanyi. Buna otari onde bwensi okoba omopastor, na onde bwensi okoba omosaserdoti. Goika oakwe amaguta. Goika oakire amaguta ochore Okobekerwa okoboko. Nonya na omogambi, abagambi omanyete bagochorwa kabisa omonto oria, oria na oria boria oria nagitete omochie oye oria nabo araborigwe ng'ana. Eh, nere oyio bono ogochi koboria eng'ana. Omonto oria ogochi koborigwa eng'ana, naende omonto bwa eng'encho gete enene sana, nere oyio bono abaragori nabo barenge igo. Tari ng'a na abanto barenge b'amachaya, ng'a gakoenda boragori nkoiyo, nabwo koroo, gwakabeire korwa kare, na bono koroo, na nki korache koba oo. Ekero na okoboria eng'ana, nakomore mobikare buna abanyagitari, chidoctors, specialists, neurosurgeons, eh, tari abaragori. Abanto aba ekero bare koragora, okoragorire kwarwete ase bogetutu okaenda gose inya bonchari koragorwa. Eh bono. Gokoirana nabo yarenge negento ekiarenge kia bobisi gose nabo gotebia abanto bamino ng'a ki ee rero nagenda koragorwa ase gete. Yaya yarenge obobisi. Obobisi bwao bwarenge. Ee obobisi. Ochia kona gotebia kera omonto okonya gotebia nonya omorogi oria okorogete, eh, ase okonya gotebia Igo kware gotebia onde bwensi igoro Yaya, oboragori. okogenda bobisi iga bono omonto are gocha komanya ng'aki ng'aki kwanyora obokong'u. Eh. Tokogenda oboragori. Mwanyerere. Genda ango kai, oboragori, ng'a inche nana konyora obokong'u omanye, bono okogenda mpaka monto gete ogende mpaka aria nyagenke, onyore omonto nakare ororo okare korokwa gose na ogetonto, ogete ogende ong'ore iga akorokwa ga kare ase egete akorokwa nyagenke, baas, kwagenda naende mpaka nyagenke abwo, na kero kende barabwo bare gokora bare gotumia egento okorokana nore yodeling, yo yaani okobuga naye ngotera oratereranie, obeke folklore, kwamanya korora omanye na omonto oyo, gwaisaneka akabori nonye amang'ana agocha gotebia, amang'ana agocha Bono ebinto.